This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe phaidi bai song haino hai lamsogo nokno ani YouTube channel o, and norok kaham da tongbai, ang to kaham kwrwng tongo maste he, and norok kaham da hamya da comment khai sadi. Hwnkhe tini ang tamni topic tei video swnamkha, norok thumbnail tai title nugwi no kaham khe no sai mankha. Hwnkhe a kokrokno salaiya karwi tini ni je topic tamni bagwi ang o video no swnamkha, amoni digi thanglaiyano norok video no pon the paihai jora nai jodi no video no chajak khe like, comment, share khaina tapukdi, specially subscribe. Norok kaham khe sai mankha na music video ni mung khe tamo, music video ni mung hwnkha khe norok jodi maya hwnkha khe ang sanai tongo, music video ni mung hwnkha khe Ani No Nwng. Norok jodi no o video no naijak hwnkha khe o video ni link ani description ang rino, norok aro thangwi bo nai mano. Khe ang o music video ni twi ang tini o kok sanai do thaisa thanwi. Hwnkhe o music video no ang onek fresh wngjakha tai romantic bo wngjakha. Hwnkhe thanai 5 mas ni swkang, 5 month ago o boni chini Dara Mithun ni kaisa music video phaikha, aphuru bo ang abono onek Bollywood type wngjakha tai dancing rok onek step rok mar mar wngjakha. Mane aphuru bo next level, buini sai alada khe tuo. Onyono ang hamyani samani ya, onyono bo ang chajago, but boni hinkhe no next level mamang. Hwnkhe aphuru bo a video ni mung hinkhe norok kaham khe sai mankha na, Happening Something, bwswk khwnatok tai mwsamung rokni bagwi. Hwnkhe o gan hwnkha khe ang o gan no bo omoni se kwcharo onek music video kwtal kwtal phaikha, amono bo ang chajakya hwnma kok ya do, chajago, but omo hai khe chajakmung ya ta. Mane omono khe ang aswk chajakha, aswk chajakha, abo sa sai se kulpaliya. Gan bo ang aswk khwnathokjakha, aswk khwnathokjakha, sai se kulpaliya, onek smooth and tai fresh, tei onek romantic. Hwnkhe tai kaisa ani o jaga chajakmung bising hwnkhe bongni background ni location. Onek naithotok, buini sai alada sob soboino. Hwnkhe norok baksa saimaya kho hwnkha khe o background ni location boro hwnkha khe, omo hwnkha khe Sikkim o. Norok je saimaya rok saiman bai kheno tabuk Sikkim o clear wng bai kheno bwle. Hwnkhe tabuk chwng teibo nangkukmani main topic o thanglainai. O video no ang 5 star ni bisingo bwswk star rwnai. O video no ang 5 star ni bisingo 4 star rwnai. 1 star hwnkha khe chini bai bai Dara no, and tei kaisa 1 star hwnkha khe singer tei producer, director teibo teibo onek tongo aro to kisu amorokno 1 star, and tai 2 star hwnkhe borok rwnai, tai 2 star hwnkha khe background ni location ang onek chajakha, tai buini sai onek alada, ang omono 2 star rwnai, hwnkhe total 4 star wngkha, norok bo sai mankha na ang bwswk rw thaisingo 4 star 5 star ni bisingo, and norok le je nukjakrok bahai bwswk star rwna muchung comment o star koita ri rwdi, and bari bari sajak tingo je video naijak kho, o video no naijak kho rok, ang o video ni link description rinai, norok aro thangwi bo nai mano kaham khe, norok aro thangwi nai oro phainai bwswk star rwna muchung rwphaidi, and tini bagwi aswkno norok malainai next video o, norok bobtwi video mane ani channel o bobtwi video nang comment khai sadi, hwnkhe tini bagwi aswkno norok malainai next video. Tata. इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिला हूं, मुझे चाहिए ही चाहिए। तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।